Суйлав кампанийӗ пуҫланман-ха. Анчах хӑш-пӗр политик хӑйне питӗ килпетсӗр тытать. Ӗнер Шупашкарта «Единая Россия» политика партийӗн шалти суйлавне хутшӑнакан икӗ кандидатшӑн реклама щичӗсене хура сӑрӑпа вараланӑ. Эпир ирӗклӗ те тӗрӗс суйлавшӑн, теҫҫӗ пӗр саслӑн «Единая Россия» партин шалти суйлавне хутшӑнакан кандидатсем. Владимир Викторов Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ, республикӑри ашшӗсен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Алексей Мурыгин та «Единая Россия» партин праймеризне хутшӑнать. Вӑл Шупашкарти ашшӗсен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ. Паллах, Богдан Хмельницкий тата Юлия Суфучик урамӗсенче вырнаҫтарнӑ щитсене хура сӑрӑпа сӑрлани кандидатсене килӗшмест. Вандалсене тупса палӑртман. Анчах та суйлава хутшӑнакан политиксем йӗрке хуралне заявлени ҫырма палӑртмаҫҫӗ. Пурпӗрех чи тивӗҫлисене халӑх суйласа илессе шанаҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче суйлав ирттерес тесе май уйӑхӗн 22-мӗшӗнче парти ӑшӗнче суйлав ирттерет. Кун пек парти ӑшӗнчи суйлава Единая Россия кӑна ирттерет. Ытти кандидатсем, наверное, чӑн та кӗрешесшӗн мар, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек меслевсемпе вӗсем хӑтланаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вараланӑ щитсем вырӑнне ҫӗннисене вырнаҫтарӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика.